memberikan ia kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Aku." Kita mewartakan misteri iman kita. Setiap kali kami makan roti ini dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan, hingga Engkau datang. Kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Dengan pengantaran Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Maka beranilah kita berdoa. Damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Jangan memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Amin. Damai Tuhan bersamamu. Dan bersamamu. Berdoa. Ya Bapa yang Maha Langit, bukalah pintu surga bagi orang tua kami, ayah kami, Yosef Batu Salu atau Bapak Tesa, yang telah berpulang kepada-Mu. Demi belas kasih-Mu kepada kami, kami yakin bahwa Engkau sendiri yang berkenan menerima orang tua kami ini dalam kerajaan-Mu, sebab kami percaya bahwa di sanalah keluarga kami. Dampingilah kami selalu, agar kami senantiasa mencari Engkau dalam kehidupan di dunia ini, agar kelak kami pun boleh memasuki kerajaan-Mu yang kudus dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Kita masuk dalam ritus pemberkatan jenazah. Saudara-saudari yang terkasih, Allah telah memanggil orang tua kita, Yosef Batu Salu, Bapak Tesa ini, kini dia menghadap kembali kepada Sang Pencipta kita yang telah memberikan hidup yang indah ini kepadanya. Oleh karena itu, marilah dalam doa pemberkatan jenazah ini, kita meneguhkan kembali iman dan pengharapan kita akan Yesus sebagai kebangkitan dan hidup. Kita percaya bahwa di dalam Dia yang telah wafat dan bangkit, kita yang percaya kepada-Nya tidak akan binasa oleh maut, melainkan akan hidup selamanya dalam kemuliaan Allah di surga. Marilah kita mohon agar kita diikutsertakan dan disatukan dengan kebangkitan Kristus dalam kemuliaan-Nya itu. Air suci yang akan dipercikkan melambangkan pengenangan akan janji baptis yang pernah diucapkan dan dihidupi oleh orang tua kita ini. Umat menjawab, "Terimalah Dia, ya Tuhan." Siramilah, ya Tuhan, dengan air kehidupan hamba-Mu yang masuk ke dalam kehidupan kekal. Supaya dia hidup bahagia selamanya bersama para kudus di surga. Dari bumi aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan, dengarkanlah seruanku. Pada-Mu ada pengampunan dosa agar Aku percaya kepada Tuhan, jiwaku percaya akan sabda-Nya. Terimalah dia, ya Tuhan. Pada Tuhan ada belas kasihan dan penebusan yang berlimpah-limpah. Terimalah dia, ya Tuhan. Allah Bapa yang Maha Kuasa, kami berdoa kepada-Mu, sebab Engkaulah sumber kehidupan kami. Engkaulah yang menganugerahkan keselamatan serta kebangkitan orang mati melalui Yesus Kristus, Putra-Mu. Hamba-Mu, orang tua kami, ayah kami, Yosef Batu Salu, telah Engkau panggil menghadap-Mu. Maka kami mohon utuslah Roh Kudus untuk memberkati hamba-Mu ini. Kuduskanlah jenazahnya agar ia Engkau bersihkan dari segala dosa dan hukuman. Semoga dia layak masuk ke dalam kerajaan-Mu yang abadi, serta boleh bersama-sama dengan para kudus memuliakan Engkau selamanya di surga, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita mohon berkat Tuhan. Allah Bapa kami, Engkau memberkati bumi dan tanah serta menguduskannya sebagai tumpuan kaki-Mu. Putra-Mu sendiri, Yesus Kristus, pernah berbaring dalam makam selama 3 hari. Maka kami mohon, berkatilah dan sucikanlah tanah ini dengan Roh Kudus-Mu, agar hamba-Mu yang akan kami taburi dengan tanah ini pada jenazah dan makamnya, Engkau bangkitkan bersama Kristus dan boleh masuk dalam kemuliaan-Mu yang abadi, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Ya Bapa, keindahan dan keharuman bunga melambangkan kemuliaan dan keharuman nama-Mu. Kami mohon, berkatilah bunga ini yang akan kami taburkan pada jenazah dan makam hamba-Mu yang telah Engkau panggil ini. Semoga taburan dan keharuman bunga ini menghadirkan kemuliaan-Mu yang memenuhi bumi dan hamba-Mu ini, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Manusia berasal dari tanah dan akan menjadi tanah. Semoga Kristus yang telah mengalahkan kebinasaan maut memulihkan saudara dalam kebangkitan mulia. Amin. Semoga kuntup hidup ilahi yang telah ditanamkan dalam diri saudaraku mekar bagaikan bunga yang semerbak harum, mewangi dan menyebarkan keharuman nama Allah. Amin. Orang tua kami terkasih, ayah kami, Yosef Batu Salu, berangkatlah memasuki hidup abadi dengan membawa tanda kemenangan Kristus. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga terang Kristus menerangi perjalanan ayah kita menuju rumah Bapa di surga, dan kami mohon doakanlah kami yang masih berziarah di dunia ini. Amin. sidang pemberkatan jenazah. Sekarang dipersilakan kepada anggota keluarga atau pengurus gereja untuk mengumumkan atau sepatah dua patah kata. Dipersilakan. Salama' lako kita lan te banua Kapenomban, tu rampo unnantai tu diona batang alukna ma'baptisan. Tabe' lako Bapak Pastor Marlan sola Pastor Pius, tu rampo umpana'tai tu diona misa requiem lako te siulu' ba'tu ambe' ma'baptisan. Dikuami pale lako Bapak Pastor Pius sola Pastor Marlan, tu mangka umpana'tai tu diona misa requiem sola upacara pengangkatan jenazah dari almarhum. Kikua kurre sumanga' lako kamu, Bapak Pastor, dennopa natontong bobiki pangandoan, mitontong soya mellongi, bela iposalama'na lan te lino. Atas nama seluruh umat dan umat Stasi Ladang Batu dan keluarga, sekali lagi mengucapkan terima kasih. Kusanga mayang to, barang etika, belanna ko buda rapu, buda tongkonanna te Bapak Tesa inde, buda tong kamali, pako na kenala della nanitu, na nala dolo na to, apa ko na susi mo iya to. Lalo batu tu totemo, bongi tallunna. Iya, paham. Sabari tu den desa sola dui, domo iya muntoni nennariki. Yarrang sambali to pantu, bola mabongi tallu sambali ki to pantu. Sambali kumpuan. Lo. Olo, lo neros, lo kanu batu. Yo, ya, manena misiki, na dulu informasi dina. Elo ade banu batu, lo to durian, sana pang. Yo, jadi apa tu parampo? Padang to. Lako kita sola nasang tole, kurre sumanga' lako Bapak Pastor. Nah, terus mau kami Pastor Bapak, ya, kami dua kata. Ya. Saya pertama-tama mengucapkan terima kasih atas kesempatan yang diberikan untuk menyampaikan kata duka cita di rumah Bapak dan Ibu semua. Izinkan saya atas nama yang mewakili Paroki Santo Yakobus Jakarta, atas nama yang mewakili Persatuan Umat Katolik atau biasa disingkat PUKAP Jakarta, atas nama yang mewakili keluarga besar Bapak Batu, atas nama yang mewakili Tongkonan Sura' Pa'tadukan Tambunan, menyampaikan duka cita yang dalam atas berpulangnya anak, suami, ayah, dan saudara kita tercinta ini. Dengan hormat saya sebut namanya Bapak Yosef Batusalu, SE. Kurang lebih 20 tahun lamanya yang lalu, saya selalu bersama-sama dengan beliau di sebuah kota metropolitan. Aku sampaikan kepada kamu, kamu harus pegang teguh janji perkawinan itu. Sakramen pernikahan itu bukanlah main-main. Oh iya, jawabnya, aku akan berusaha semaksimal tenaga dan sekuat kemampuan ini, Tante. Dan hari ini kita buktikan benar almarhum sangat-sangat menjunjung tinggi perkawinannya dalam rumah tangga. Dia tetap setia sama istri tercinta sampai maut memisahkan, sayang sama anak-anak. Merupakan yang terakhir saya bersama Bapak Tesa. Melalui kesempatan ini, terakhir saya sampaikan bahwa doa kami Bapak Tesa menyertai ke surga supaya engkau dapat diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa, bergabung sama para kudus di surga. Dan jikalau dia sudah bergabung sama para kudus di surga, Dia akan menjadi pendoa bagi kita yang masih berziarah di dunia ini. Nakua tu kada Toraya, iatu pa'di' iate tang disara pessonananni, tang belang passanni, tapi susi mania agen dia sukurangi to ma'a. Iya, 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 apa kan dua, pa'bungian ri lino, pa'pessaro sangari tau kuyo pa'tondokan. Sekian. Bangkit berdiri, kita siapkan hati kita, memohon berkat Tuhan. Tuhan bersamamu dan bersamamu. Turunlah berkat Tuhan yang melimpah atas kita semua, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Kalena. Saba' iate to mate, lenjena randang batu lalona, tabu'na lalona balik. Kuampun. Tabe' lako to ma'parenta, tabe' lako dipoambe'na, pira-pira inan. Tabe' lako kita mintu' massola nasang tu mentioren diallo totemo. Tabe' duka lako pastor ke, ini pastor. Tanda mali', tanda kasikamaliran. Na iatu tanda kasikamaliran, iamo mendadi misa' pa'pakatana lako keluarga, tu napebatang lembang kamasussan. Ia kumua, iatu kakoranta kita mintu' massola nasang. Tempon mina' kutiro, tae' tu sorongki pangngan ba'sepu batu tole. Namane dipokada dipala lalai tu bang sipa' tokkona. Iamo tonna tae' tu persediaan. Jadi, iato kataranna sorongan sepu, batu sorongan tole, keluarga mohon maaf. Jangan lupa, acara bahan kalian yang kita massola nasang. Kurre sumanga' tu karampoanta kita mintu' massola nasang. Mendadi tanda kasikamaliran lan pa'rapuan lan setondo. Iamo te tu kua kurre sumanga' lako kita mintu' massola. Kada inna kumua sorongan sepu batu sorongan pangngan, sorongan tole, dudu. Tae' lan birangki kita mintu' massola nasang. Pada moto tu la parampo lako kita belanna iate wattu, anu, la satturi. Rampo mari, la sipa' tongkonan. Pak Robi, yang suaminya Ibu Grace Gotong. Ya, bawakan kami alat. Ya, Tena inde la male umpeai inde Malolle, Bapak Desa. Tuna kabeampang to tumampata lan mai te tondok, lan mai alla'na Parapuan sia lan mai alla'na Kombongan. Mesimangkan rokko timban tingayomi angganna to dipa'palumpuni sangka'. Kigente' duka tonno'koi kurapakna dai-dai tontong umpana'tai te mai ada' lan te lepongan tondok. Tingayona to sio tinggi aluk mellao langi' mendemme' dao te kapadanganna. Iamo malute tasabu Bapak Pastor, Pandeta, Majelis Gereja, sia mintu' to sikambi' aluk. Kitontong duka mesiman lako kamu angganna to digente' to umpassanni te mai kaparentan lan te tondok. Kumua konna susimo te ampomi ba'tu siulu' Bapak Desa Yosef Batu Salu. Kumua ko samo umpessiparang kalena inde tongkonan kumua ko la malemo aku sitammu nene' to doloku. Iamoto tasisanga'okoran inde te tongkonan, pempa'dian lette'na nene' to dolota. Siulu' ba'tu ampomi, anakmi. Dolo jomai to la untarimaki' burana padang dio tingayo tangnga, lan alla' tangngata sola nasang. Saudara-saudari yang terkasih, Bapak Ibu, keluarga yang berduka, mari kita hening sejenak, kita siapkan hati kita, mohon kekuatan dan berkat Tuhan untuk seluruh upacara suci pemakaman saudara kita, orang tua kita, Yosef Batu Salu. Marilah berdoa dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang penuh belas kasih, betapa mulia nama-Mu di seluruh bumi. Engkau menciptakan dunia yang indah, Engkau menciptakan manusia untuk berkarya di bumi. Untuk saudara kami, Yosef Batu Salu. Dan kami percaya kasih-Mu itu menempatkannya dalam bilangan para kudus-Mu di surga untuk saudara kami ini. Dan kami tetap mohon belas kasih dan berkat-Mu, ya Tuhan, memberkati dengan kesehatan dan perlindungan. Tuhan, dalam kedukaan ini keluarga tetap menyediakan bagi kami. Berkat-Mu, ya Tuhan, semoga menjadi kekuatan bagi kami untuk menatap saudara kami ini lepas perjalanan yang terakhir. Dan semoga semuanya yang kami mulai dalam nama-Mu, Kau pula yang menyelesaikannya dalam kemuliaan-Mu. Demi Yesus Kristus, Putra-Mu, Tuhan dan Pengantara kami, bersatu bersama di Kau dan Roh, dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Yo, misalnya mani pastor baru, keluarga Sabang Sia. Nah, diparampo kumua kantor Lembang, to Banua Batu lo, tu bongi tallunna. Iatu rencana bongi pitunna Bapak Desa, la dipogau' sambali' tongkonan to Passo, sambali' PKK, pasangan. Tu sulu kotang liu penanta. Apa sule liu penangka, te kamu rara bukunna la tondok sola nasang. Ya, konna la lomo takaburu' sau kombong, apa sipelakomi nda'na kamu sisenggol lako lalan. Ta'raka pengalaman te torroangki pakoda dikodan le'na, namanembai tallung bongi raka, dua bongi raka, nama napobua atobangan to inde lo, pongosi'na to namate tu sulu talo. Jadi iatomo bunyi-bunyian ke malekomi ko pa'billa bulo tau. Kadami iya batu, nda'mi ma'kada, tangalaiko masannangna. Na to batu langngan na tamate penampu tangala tukan na talan pena. Belanna kota bati. Bakona disia te mai ampo. Yo, jadi iamoto, te kamu to, pia turu melo komi nda'mi titoro. Iya. Lap-lapi do to anunna rota. Tangora. Lap-lapi dolo le. Tangora, pertama mi. Tiro melo ile. Tile sio ko birokko. Susi to kinanu ko susimu tatandai to kumua ta'de tu na io Mangkasa, na susi to kana tongkonni mo keluarga io tu rokko na io Mangkasa. Na male io mai rokko salama' sedo tongkonanna do tongkonanna sedo Malik. Na tongkonni tau do tu rokko. Male do mai ni nina lambi' male seda gereja do kamu banua kabusunganna Puang Matua, inanai pempani tu disanga misa rekunna, na nangka naberkati pastor, na rampo io tongkonanna io batu, na pasikallawami kumua lako duka io tongkonanna io Pattung, pas susi to. Susi to nangka io baiki. Tabai sende te banua tangme rambunna sola korapunna. Tete na tiroi sini nene todolota na tanda bilangki tu tuana lino sa ete kita rapunna sa mentu te kitanna, jadi nopa te kitanna lino den salama-lama siapa io lino na susi to. Dera kata dikua de tu sakim atau apa ka. Nama lama patang kali ko susi to na den nopa na pasambayangki te sama neta ko na io na dolo mo io. Tama sambayang. Sola sama na. Tontong mangkani Puang mintuara lako lobak limi do tangana langi. Puang kisa'bu padatu tuntirokanni tu allo katuoangki lan lino. Minna dolo mo te suru'ki, koropongki apa. Tapi tontong mangkani umpatu'tunni pinangki lako lo mai kitandai kumua mintu'na te, ni tu kami tolo-tolino untiroi tu katuoangki. Iamo to kipanu'tu narampo mo te banua tangme rambunna Puang. Dennopa na mipasiolanan melomi kamu sipasitandanni. Natiroi Puang Matua kumua susi la ketei lan suruga. Tarima melo lan masallo'na do bambang suruga. Sabilanna kami te kipassambayangan mari dennopa na tarima melo Puang Matua. Ya susi te mirapunna rampo to umbai tete. Tu batara mura te sibuki aku gitu. Bisa rapongki. Payamo to Puang kipa'petandang lako kalemi kumua kamu lan patama kalemi kamu duka nalaikanni. Iamo to kipasande. Susi te mika salangki sadosaki kupatorromi lan lino. Na inanemi katoba mika sala. Sinasang mo to ki. Pada taki massambayang mangando tu pentuarasangki pa'passareangki lako lo. Kamu te kinai tanda bilangi kumua mentu kiparampo nasang lako mala'bi'mi talingakan. Mipatadi tu talinga ruami, dennopa narampo melo lako batang di kalemi. O Puang, kamaseikanni. Susi to nalarang kamassambayang Puang, Ambe'ki do suruga, masallo' tu sangammi. Nadadi tu parentami lan lino susi do suruga. Lengkanni tu putona, na pagarri tu kasalangki, susi kami pagarri kasalang lako kaleki. Ai patanga lamsoa sa lampada kai karikeng. Tontong mangkani passambayangan tu belanna io misa-misa agama kumua den tu patongan do'ki Santa Maria kumua do'ki Santa Maria nakua napassambayangan duka dennopa na kudus sa iamo tu disanga suruga rampo rasa mo kamasannangan. Mala'bi' Puang Matua, potete sanganna Puangki Puang Yesu, tu parenta sisola kamu sallo', totemo sia tontong silakona. Amin. Amin. Oh, anu mi kama. Iya. No, kami maririan. No, kami. Lakoni. Ya. Pinampana ni, deh. Iyo, lette'na. Oh. Anu, ne, sambal. Bana, anu. Tasua ko melo na letekki. Masuk ko. Masuk, ndak apa-apa ji. Ndak apa-apa ji. Ndak apa-apa ji. Ommu ini ya, ommu ini. Saudara semua ini. Buka.